Пицунда азааигәара амшын ахықә аҽаваршәны, аџьреи амзареи рыԥшӡара аҽагәылаҳәаны ишьҭоуп уамак идуцәам аԥсуа қыҭа, зыӡбахә сымоу Лӡа ауп. Арахь имҩахыҵуеит аҭыԥантәи аԥсшьарҭақәеи агаҿа ацқьареи, аԥсшьаҩцәа рыдкылашьеи гәазҭахьоу ауаа. Лӡа анаҩс ишьҭоуп аԥсшьаҩцәа имаҷымкәа иадзыԥхьало Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарра. Уаҟа игылоу амзаҵлақәа 200 шықәса инареиҳаны ирхыҵуеит. Асҭан, иахьа утелефон улаԥш узаадгом, ас ихҭаукуа исымбацызт, иубеи уа узышьҭеи? Баҩысҭаауп бара, Ҳамида. Исыԥшаарц сҭахуп сыжәла шьаҭас изауз ақыҭа ҳәа акры ыҟазар. Асҭан, иахьа абра ҳмаазҭгьы қыҭак ахьӡ еилкамкәа иаанхон, аха аҭҵаара аус уахьалагаз даара ибзиоуп. Ҳамидан, уажә ҳахьыҟоу ақыҭа Лӡа ахьӡгьы шьаҭас иамоу жәлоуп. Ирҳәоит, 19-тәи ашәышықәса рзы Лӡаа рабиԥарақәа зегь Ҭырқәтәылаҟа иагеит ҳәа. Ажәакала, убарҭ рҭоурых ауп уажәтәиала нас аԥшаарақәа сгәазырԥхаз. Асҭан, уааи уԥшаарақәа нас ирыцуҵап, уажәы Лӡа ақыҭа аҭҵаара ҳалагап. Нас баала, ус анакәха. Лӡа ақыҭа амшын ацқьареи аҳауа зҩыдеи аԥсшьаҩцәа адныԥхьалоит, иара убасҵәҟьа ргәы иақәшәоит аратәи ашәырхқәеи хкы рацәала ирыдыргало ачыс архагақәеи. Амшын аҟәара азааигәара ишьақәыргылоу акраахәарҭақәа аԥсшьаҩцәа реиԥш ҳаргьы ҳазраҩымсит. Уфҩыркра ԥсыҽзаргьы Оксана илҭиуа архаагақәа рыфҩы иаразнакала иуныруеит, улаԥшгьы рыдхалоит. Оксана ҳахьлыҿцәажәаз еилаҳкааит акрыҭиҩ асыџьқәа ҳаблаҿы дшынхо, сынтәа раԥхьаӡа акәны акрыҭира аус лнапы шалалкыз, аԥсшьаҩцәа рырацәара иабзоураны лтауар ирласны ишылҭиуа. Мышкы иалагӡаны аԥсшьаҩцәа маҷымкәа исзааиуеит, еиҳараӡак иаархәо аԥсуа џьыкоуп, иҟоуп аплов азы, хазы акәац азы архаагақәа зго, досу игәы иақәшәо алихыртә аҭагылазаашьа ыҟоуп. Аԥсуа џьыка шаҟа иаԥсоузеи? Мҳаҵәк 30 мааҭ. Ари ишәҭиуа аԥсуа чеиума? Ааи, ари ачеи Гәдоуҭантәи исзааргеит, араҟа аахәаҩ игьама инақәыршәаны еиуеиԥшым аҭҵақәа аласҵоит. Ҳамидангьы саргьы шәыр бзиа иаабоит, иара ахьырҭиуа аҭыԥ аҿы ҳаанымгылаӡакәа ҳзаҩсуам, ҳәарада. Аҭауарқәа зегь ҭыԥантәи иқәума, мамзаргьы аҳәаанырцәынтәи иаажәго? Уи аҳәаанырцәтәи иҟоуп, аԥсуа ртәы ыҟоуп, егьи зегь рыхкра иҟоуп. А шәара ишәхатәны акыр шәҭиуама араҟа? Ааи, апомидор сҭиуеит, ахурма сҭиуеит, араса. А, нас аԥсшьаҩцәа иаҳа изыдҵало арбану? Зегьы ирызҵаауеит, нас ҳаргьы аратәи ԥҳәатәу ҳәа иаҳҳәоит. Ала ҳа ҳаиҳәатәуп. Асида Кардиа ҳахьынӡалыҿцәажәоз аахәаҩцәагьы лыдизалеит, ҳамшьҭа бзиоуп ҳәа ҳгәы иааҭаҳҳәааит. Мариа ашәырхқәа рахьынтә зегь реиҳа алаҳа ауп лгәы зызцо. Аԥсны даацыԥхьаӡа уи аргәыц агьама мбакәа дцаӡом. Алаҳа адаԥ абӷьеиԥш, анцәацәа рыфатә ҳәа иашьҭоуп. Сара алаҳа даара бзиа избоит, сахьынхо Самара алаҳа иазҳауам. Аџьармыкьаҿгьы алаҳа бзиа еснагь иузыԥшаауам, убри аҟынтә Аԥсны ԥсшьара ҳәа санаауа, уи аасымхәар суӡом. Аԥхын Лӡа аԥсшьаҩцәа агым, аҭыԥантәи ауааԥсырагьы урҭ бзиала шәаабеит ҳәа ирԥылоит. Ҳәара аҭахума, ҳаамҭазы анхамҩатә аалыҵ еиҳараӡак аԥсшьаҩцәа рыбзоуралоуп акыр шаԥныҵуа. Ақыҭа амҩаду уанылан уҿааухар, шьаҿацыԥхьаӡа улаԥш иҵашәоит аԥсшьарҭа ҩнқәа. Асҭангьы саргьы иҳаӡбеит акык-ҩбак ҳарҭааны реиҿкаашьа ҳбарц. Раԥхьа ҳамҩахыҵит асасааирҭа «Дельфин» ашҟа. Уи ашә ҳшаахыҵыз еиԥш, даҳԥылеит администратор Наала Амԥарԥҳа. Абри асасааирҭа аҭоурых еилаҳкаар ҳҭахуп, ианбаргылаз? Ари асасааирҭа «Дельфин» аус ауеит 2009 шықәса инаркны. Аномерқәа ҳамоуп, ҩ-категориакны ишоит, стандарт и алюксқәа. Алюксқәа фба ҳамоуп, астандартқәа 42. Алюкс шәсырбар сҭахын. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын, сынтәа асасааирҭаҿы зыԥсы ҭшьоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо, ирацәаҩума? Сынтәа рыԥсы ршьоит 110 раҟара ауаҩԥсыра. Ҵыԥх аасҭа кыр ирацәоуп ауаҩԥсыра зыԥсы зшьо. Ҳхы ахьхоу люкс ҳәа изышьҭоу ауадақәа ыҟоуп асасааирҭа аҩбатәи аихагылаҿы. Ари алюкс акатегориа аномер ауп, уахык 11 000 иаркуеит ҩыџьа рзыҳәан. Ауада ҭбааҭыцә иҩнагылаз амаҭәарқәа ҳалаԥш рхаҳгеит. Иҟан ҳалаԥш зыдхалаз амаҭәаргьы. Зыӡбахә сымоу абри асаркьоуп. Анаҩс ҳдәылҵит абарҵахь, уаантәи амшын агәы казказуа ҳаахыԥшылеит. Амшын ҳамбацкәа ҳаҟамызт, аха еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟынтә уанахәаԥшуа, иара ссиршәа аҿаԥшылара еиҭанакуеит, аҽугәанарԥхоит. Акраамҭа ҳалаԥш ҳзаҟәыгомызт, анаҩс ҳхы ҳархеит истандарттәу ауада ҳбарц. Ари астандарт аномер ауп, 7700 уахык иркуеит. Ауадақәа ҳалаԥш рхыганы, афҩы хаа ахьынтәаауаз аганахь ҳҿынаҳхеит. Ари аресторан «Магнолиа», ара аԥсшьацәа мышкы хынтә акрырҿаҳҵоит, швед стол ҳамоуп. Аус абанӡауоу? Асааҭ 8-и 10-и рҟынӡа шьымҭан акрырҿаҳҵоит. Шьыбжьон асааҭ 2 рзын 3-и 7-и рҟынӡа, хәымҽхан асааҭ 6-и 7-и 8 рҟынӡа. Аԥсшьаҩцәа ирыдыргало ачыс ргәаԥхо-иргәамԥхо еилаҳкаарц ҳаӡбеит. Иҳадыргало ачыс ласуп, ихаауп, досу игьама инақәыршәаны иалихырц илшоит. Ачыс ахьыбзиоу адагьы, аусзуҩцәа асасааирҭа ацқьара даараӡа иацклаԥшуеит. Уи угәы иамыхәар ауам, ахәшьара 10 ахьынтә асасааирҭа «Дельфин» 9 асҭоит. Хеихагылак рыла ишьақәгылоу асасааирҭа 42 номер амоуп. Араҟа иҟоуп 55 метра инаӡо аӡҭарчы, еиуеиԥшым атренажерқәа зыҩнагылоу аспорт уада. Асасааирҭа аҵакырадгьыл аҿы иҟоуп абаҳча, иара убас ахәыҷтәы хәмаррҭа. Урҭ ҳалаԥш рхыганы, Нала иаҳзымҩаԥылгаз аныҟәара ашьҭахь, асасааирҭа ааныжьра шаҳҭахымызгьы, ҳамҩа иацаҳҵеит. Асасааирҭа дуқәа реиԥш араҟа иҟоуп аԥсшьарҭатә ҩнқәа. Ҳамҩахыҵит Фатима Барцыцԥҳа лышҟа. Ара адҩылара ҳбеит, нас аԥсшьаҩцәа шәыдышәкылоит, усума? Ааи, аԥсшьацәа ҳадаҳкылоит, уже фбаҟа шықәса ҵуеит. Ибзианы ҳарбоит, ҳаргьы даргьы бзиа иаҳбоит. Нас аӡәы игу ҳабаӡом, ҳаргьы ҳагуқәа ыҟоуп азын. Азын ҳҷыгәӡа ус ҳхазыноуп, ҳхазыноуп. Сынтәа зынӡа иаҳагьы ҳхазынахеит убас. Ауаа бзиаҵәҟьаны иаҳзааит. Маи инаркны, абыржәы иахьынӡажәбо иҟоуп, ещё октиабргьы абронқәа ҳамоуп. Аус ирацәоума ауадақәа ишәымоу? Ауадақәа ҳара иҳамоуп, 23 уада раҳҭоит, нас егьырҭ зегьы раҳҭаӡом, нас ҳаргьы ҳҭаацәа дууп шьҭа, ҳахәыҷқәоуп, ԥшьҩык ахәыҷқәа имоуп сыҷкәын. Иԥҳәыс дауп, сара сыҟоуп, ҳрацәахеит. Нас ҳара ани аҩн ҳаиҳгьы, ари дара ираҳҭоит, ашьҭахьгьы иҟоуп ауадақәа. Иара имаӡамзар, аҳәап, ҽнак, шаҟа иаԥсеи ҽнак аанкылара? Ҽнак аанкылара дуқәа, ауадақәа ҳамоуп, ԥшьба зкуа, ԥшьҩык ауааԥсыра зкуа, нас ԥшь-коробка хгылоу. 3000 ҳәа ираҳҭоит. Егьырҭ ауадақәа ахәыҷқәа, ҳаргьы хәыҷқәа цәа ҳамаӡам, аха хҩык зкуа ҳамоуп, уи 2,5 ҳәа ираҳҭоит. Ҩыџьа ихаау 2 ҳәа ираҳҭоит. Ауадақәа ҳрыҩнаԥшит, урҭ уамак идуӡам, аха угәы иақәшәартә еиҿкаауп. Нас, иара аԥхынра еиҳараӡак абри аус алоуп шәхы зланыҟәышәго, усума? Мамоу, са сыҷкәын атаможниаҿы аус иуеит, 15, 16, 17 шықәса ҵуеит. Уи, нас, иара иҭаацәа, имашьына, иагу иабзоу гәеиҭоит ауп. Агьырахь иаамҷыдарахаз сыԥҳа, сҭаца учительс аус луан, уажәы хәҷаԥшқа длымоуп, џьарагьы ус лӡам. Нас иуеиҳауаз шәгәыхәо, усҟаара ус агьҳауӡом. Сара соуп абра ихагылоу макьана. Аиҳабыразма? Аиҳабыразма, ус соуп. Аус иҳәап, ашәшьырхқәа, ауҭраҭыхқәа, ус еиԥш. Ус иҟақәоу ажәа са исымаӡам, избанзар, ара аҭыԥ маҷуп. Абри ижәбоуп аҭыԥ сара исымоу, уаҳа сымаӡам аҭыԥ. Бжьшықәса ҵуеит Наталиа лӡаа аԥсшьара даауеижьҭеи. Даацыԥхьаӡа Фатима лҟны даангылоит, даҽаџьара мап ацәылкуеит. Аԥшәмацәа даара ибзиоуп, хәышықәса рыла ҳаиҩызцәа бзиахеит. Ашықәс зегьы иалагӡаны дареи ҳареи ҭелла ҳаимадоуп. Ҳарҭ адуқәа ҳзеиԥш ҳхәыҷқәа рызгьы ари аҭыԥ аҿы аԥсшьара гәахәароуп. Аԥсшьаҩцәа ирыдыргало афатәқәа реилкааразы ҳамҩахыҵит акрыфарҭахь. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп шәменю аҿы иҟоу, иарбан ԥшьысхқәоу. Шьымҭантәи шьымҭан ишаҭаху, ақашь, сосискиқәа, пиуре зҭаху пиуре ифоит, егьи аблинчикқәа, разникқәа, асырникқәа, ачаи, кисель, шьымҭантәиқәа. Абра ижәбо зегьы шьыбжьон ирфақәо роуп абарҭ зегьы. Хәымҽхан иҭарагьы изҭаху крифоит, уа борщ иҭахым, уа дын иҭахым, ифоит, аха егьыс ачаи-мчаиқәа еиҳа бзиа ибаны ифоит. Нас досу зеиԥшроу еиԥш. Егьыс зегьы еснагь иаммырҵәаӡакәа, еснагь ирымоуп, афатәқәа, ажәтәқәа зегьы ауп. Ари акрыфарҭа иаҭаауеит зыԥсы зшьауа рнаҩсгьы агәаҳәара змоу зегьы. Сара ақьафурҭаҟны акрыфара уамак бзиа избаӡом. Ари аҭыԥ аӡбахә сҩызцәа исарҳәеит, ҩынтәуп арахь сааиуеижьҭеи. Ачыс агьама сгәаԥхоит, даара ихааны иҟарҵоит. Иааит ашкол ахь ацара, ҽаанбзиала аҵара. Мчыбжьык ауп иҵуа аҵара шықәс хацыркуижьҭеи. Хәыҷи дуи уи ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын. Аԥсуа поет, аиҭагаҩ Михаил Гочуа ихьӡ зху абжьаратә школ ахь актәи акласс аареиԥш, Асҭангьы саргьы раԥхьаӡа акәны ҳшьаҿа еихаҳгеит. Иаразнак ҳалаԥш иҵашәеит ашкол зыхьӡ аху Михаил Гочуа иԥсҭазаара аӡбахә еиҭазҳәоз аҭӡы. Лӡаа ақыҭа иааӡаз арԥыс Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаан иааирԥшит афырхаҵара. Севастополь ахьчаҩцәа дыруаӡәкын иара. Иҿагылара бааԥсӡак аамҭахеит арҭ ҟәацга шикыз, аха итанкқәа руак иҽаҵажьны иԥжәаны. Аҭӡы ҳалаԥш аахыганы ауада бжьарала ҳашнеиуаз даҳԥылеит ашкол аиҳабы Мимоза Енықьԥҳа. Бзиала шәаабеит. Нас, ишаҳдыруа еиԥш, уажәы аҵара шықәс иалагеит ашкол, нас ашкол хәыҷқәа ашкол ахь ицоит. Шәара шәабанӡазыхиоу абри аҵара шықәс? Иҳәап, маҭәарла, мамзаргьы арҵаҩцәа рыла зегь рыла шәеиқәшәома? Арҵаҩцәа рыла иашаҵәҟьаны хар ҳамаӡам. Уи акы. Аҩбатәи исҳәарц исҭаху, шықәсык еиԥшымкәа абри актәи акласс рхыԥхьаӡара ҳгәы аашьҭнахыртә еиԥш, иахьа абас 12-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа ҳзааит. Ари ҳа ҳзыҳәан ақыҭа ашкол азы даараӡа акрызҵазкуоуп, есымша гәыхьс иҳаман рхыԥхьаӡара маҷуп, аира маҷуп ҳәа, аха иахьа убас алҵшәа ҳамоуп, насгьы ишьахәу арҵаҩы есымша зыхьӡ рҿаку ҳара ҳҳаблаҿы Капанаӡе Альбина Резо-иԥҳа илымоуп акласс, иахьа ибзианы аусура иалагеит ҳҳәартә еиԥш, убас агәаанагарагьы ҳамоуп, агәазыҳәарагьы ҳамоуп, аусура ҳазыҟаҵоуп. Уи акласс ҳшәырбома? Ишәҳарбоит, ҳгәацԥыҳәа ишәҳарбоит. Шәыбзиақәа, ахәыҷқәа? Шәтәа, аферымцәа. Актәи акласс ахь ишәзааиз ахәыҷқәа рызегьы Лӡаа ақыҭа иатәума? Мап, рызегьы Лӡаа ақыҭа иатәӡам. Ара абжаҩык азыҟаҵаратә класс аҟны иҳаман Лӡаа иҟаз ахәыҷқәа, аха ари акласс аҟны иацлеит Пицундантәи ахәыҷқәа, абжаҩык Пицундантәи иаауеит, 12-ҩык рҟынӡа ахыԥхьаӡара ишысҳәаз еиԥш иҳамоуп, ргәацԥыҳәо аҵара иазыҟаҵоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аус аԥсшәа рдыруама, еилыркаауама аԥсшәа? Аԥсшәа рдыруеит. Аӡәык-ҩыџьак ирыдымхар, аԥсшәа рдыруеит, аха ара арҵаҩы лнапы иҵыжьны аиҳабыратәи акласс ашҟа, ахәбатәи ашҟа ианиасуа, аԥсшәа дырҵаны иналышьҭуеит. Ус алшара лымоуп ҳәа агәыӷра ҳамоуп арҭ рҟынгьы. Нас аԥсшәа шырдыруа агәра ҳгарц азы аӡәы жәеинраалак даҳзаԥхьар бзиахон. Сгәы иаанагоит даҳзаԥхьоит ҳәа. Џьықәнаҭраа саалалан, иахьа шьыжьымҭан, днасыдгылан исалҳәеит, сара сзыргәырӷьо сан, иахьарнахыс слыгәхала, бымҩа ҭбаартәуп, сеиҭеимырдеит блахала, сан лгәы разуп, сышәҟәқәа зегь неидкыланы, иаганы ааслыркит, нас уи саԥхьа даагылан, сымҩагьы аалыртит. Иахьарнахыс исымоуп амҩа са схатәы, аҵарадырра са сымҩоуп, сахьӡартә нас гәыхәтәы. Иааит ашкол ахь аҵара, ҽанбзиала аҵара, ҽанбзиала аҵара, хыла-ԥшьыла шәаҵара. Нас иааизакны иахьатәи аамҭазы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ашкол аҟны иабанӡанаӡо? Иахьа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 90 рҟынӡа инеиуеит. Иҟан убас аамҭақәак, ашкол аркреи артреи азҵаара анықәгылаз аамҭа, 40 иреиҳамкәаны ахәыҷқәа аныҟаз, аха есышықәса иаҳбоит ишацло ахыԥхьаӡара, аҭагылазаашьагьы аиӷьтәра азыҳәан ҳаргьы иҳалшо ҳамч-ҳалшара ҳаҿуп. Аклассқәа зегь шәымоума? Аклассқәа зегь ҳамаӡам, уажәы ажәбатәи акласс ҳамаӡам. Иара аира аҟамзу ахыԥхьаӡара зынӡа иҟаӡамызт, акласс аамтӡеит, уи ус ишаамтыз ицеит, уаҳа аӡәгьы дацымлаӡеит. Арҵаҩцәа рганахьала зегь ҳамоуп ҳҳәар ҟалоит, аӡәгьы дҳагӡам, аиҵбыратәи акласс зегьы ихарҭәаауп, арҵаҩцәа бзиақәа, акыр шықәса аус зухьоу ҳамоуп арҵаҩцәа, аусгьы бзианы ируа. Иара ашкол иагу ҳәа акрыҟоума? Ашкол иагу, ҳәарада, иҟоуп, ишԥаҟам, уи ҳҳәо ҳалагар, издыруада, амш зегьы аҳаргозар акәхап, аха зегь раԥхьаӡа иргыланы ашкол ахыбра, иара шықәсыла 123 шықәса ахыҵуеит Лӡаатәи абжьаратәи ашкол аартра. Аха иара ахыбра 60 шықәса иреиҳауп, сара ара сышықәсабжа еиҳара ара исхызгахьеит, аха капиталтә ремонтк ҟаҵаны, аӡәы џьара ремонтк ҟаҳҵаны ҳәа исгәалашәаӡом, иаҭахуп аԥхарра, агәаҭарагьы, адашьмақәа ԥхасҭахеит, ахыбра рԥсахит, аԥенџьырқәа рԥсахит, аха убри инармаданы уаҳа акымзаракгьы акгьы ԥсахны иҟаӡам. Убри аҟынтәи ахылаԥшра аҭахуп ақыҭа школ ҳәа сгәы иаанагоит. Ашкол аҟны аспортзал шәымоума? Мап, ашкол аҿы иҳамаӡам аспортзал. Уимоу, иара акрыфарҭагьы, ашәҟәы иану ҳәагьы ҳамаӡам, еиҿкаау ахәыҷқәа ахьнеиша, акрахырфаша ҳәа, иуадаҩуп убри аҭагылазаашьа хәыҷык. Абарҭқәа зегьы аконтингент, ҳәарада, иаԥырхагахоит, иаҭахуп абарҭ реиԥш иҟоу азҵаарақәа ақыҭақәа рҟны зыӡбра аҭаху иӡбымзар ҟамло, убас еиԥш сара сахәаԥшуеит ақыҭа школқәа рҟны. Ҳара ҳҟынгьы убасҵәҟьа иҟоуп. Иара ашкол аҿы асекциақәа ҳәа акыр шәымоума? Ашкол аҿы иҳамоуп, амузыкатә кружок ҳамоуп, ахәыҷқәа ныҟәоит, нас уи аҩнуҵаҟа ахыбра иаҵанакӡо, егьыс аҳасабра кружок, аԥсуа бызшәеи алитературеи кружокқәа урҭ ҳамоуп. Аха анҭыҵ џьара ахәыҷқәа абаҩрҵәырагьы аганахьала иҳамаӡам, аус ахыруша иахьыхәмаршьо. Иара амузыка анышә ҳәа иахьа аҽазыҟаҵара рымоума, иахьа иаҳбартә еиԥш алшарақәа? Уи еиԥш иҟоу аразҟы шәыман, иахьа алшара шәымоуп, иара арепетициагьы даҿын, арҭ шықәс, ари амзқәа кыр ҳаужьҭан аамҭа иаҳцәыӡыз акрыҟоуп иҳәан, уажәы аиҭагәаларшәара азыҳәаны ахәыҷқәа даарыԥхьан абра иахьа аус рыдилоит. Иҳалшоит урҭгьы рыхәаԥшра. Ҳарԥырхагамхакәа амелодиа аҵыхәанӡа идырҳәаанӡа ҳааԥшит. Анаҩс агәыԥ аиҳабы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Даур Ԥарлиа, аԥхьарцаҳәа хьӡыс измоу агәыԥ ашьаҭа зкыз Оҭар Хәынҵариа иоуп, иахьагьы иџьабаа ҳарӡуам ҳәа азгәеиҭеит. Даур Шьалодиа-иԥа, абас еиԥш иҟоу агәыԥ еиҿкааны ишәымоижьҭеи шаҟа шықәса ҵуеи, нас ахәыҷқәа жәлар ринструментқәа ахәмарра дшәырҵоижьҭеи? Еиҿкааны иҳамеижьҭеи 20 шықәса инареиҳаны иҵуеит. Аибашьра анеилга 5-6 шықәса рышьҭахь еиҿаҳкааит. Арҭ уажәы ахәбатәи агәыԥ. Нас агәыԥ цыԥхьаӡа 5-6 шықәса иазыҟаҳҵоит, ахәбатәи агәыԥ роуп абыржәы иахьа иҳамоу. Арҭгьы нас ҵыԥх-ҵыԥхцәа иалагақәаз роуп, шықәсык, ҩышықәса аус рыдысҵалахьеит. Знык аҟара Аҟәа ақалақь аҟны иқәгылахьеит. Егьыс уажәы нҭыҵ хара ҳамцаӡац, избанзар уажәы иҟоу аҭагылазаашьа иахҟьаны. Егьыс уаанӡа иҳамаз аколлектив нас нҭыҵгьы ҳныҟәахьан. Санкт-Петербург ҳаҟан, Владикавказ ҳаҟан, Черкесск, Нальчик, абас еиԥш аныҟәарақәа ҳаман, нас ҵаа ижәбазар акәхап убра иԥнаҳақәа, ҳамҭақәа иҳарҭақәахьоу. Егьыс уажә иахьагьы актәи репетициоуп иахьа нас иҟаҳҵаз, избанзар уажәы нас мышқәак раԥхьоуп ашкол ахь ианцаз. Егьыс аусура ҳгәы иҭоуп. Ахәыҷқәа ирҭахуп, иааиуеит. Иара изыҟашәҵо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара абарҵараӡа? Ахәыҷқәа уажәтәи, уажә иҟаҵәҟьа 13-ҩык, 14-ҩык роуп. Нас ара Лӡаа ашкол мацара акәӡам, ара зҽазыҟазҵо. Лӡаа инхоит, аха иаҳҳәап, Пицунда ашкол иҭақәоу ыҟоуп. Урҭ мҽыша-сабшала иаауеит, урҭгьы нас иҳалатәаны рҽазыҟарҵоит. Егьыс агәыԥ хәыҷы, нас иҵегь даҽакгьы, ахәыҷқәа уажә ҿыц ашкол иҭалақәаз, нас актәи аклассҵәҟьа акәым, аха ҩба-хԥа класск аҟны инеилак иалаҳхуеит, хәыҷык, нас аҟазарақәа злоуқәоу гәаҳҭоит. Арҭ алгаанӡа ашкол даҽа хәыҷқәак рыҵаҳааӡоит. Убыс ауп иахьа уажәраанӡагьы ишааҳгаз. Иарбан мелодиақәа ишәырҳәо еиҳараӡак? Уажәы иахьаҵәҟьа уазхәыцуазар, уажәы нас ҳара, уажә иаҳҳәап, уажә иаҳзааиуа аиааира мш иазку урҭгьы уажә ҳҽазыҟаҳҵоит еиҳарак. Избанзар, нас уагьы азин ҳарҭар, ақәгылара ҟаҳҵоит аиааира мш иазкны. Егьирахь аԥсуа мелодиақәа рацәаны иҳамоуп. Ауаԥсаа рмелодиақәа, нас Нхыҵ Кавказаа еиҳарак ҳашьцәа иаҳзааигәоу рмелодиақәеи ҳа ҳтәқәеи ус ауп еиҳарак ишҳамоу. Абри 10 рҟынӡа иҳамоуп иахьа иҳарҳәартә еиԥш, абарҭ итәоу асостав идырҳәоит абыржә иахьа, 10-ҟа мелодиа абыржәы. Нас даҽа мелодиак ҳзышәырҳәар ҳҭахын. Иҳарҳәап, нас, абри Нхыҵ Кавказаагь ҳаналацәажәа, аԥсуаагьы зегьы еилаҵаны убра амелодиақәак ицәгьамкәа иҳамоуп, шәазыӡырҩ. Гәыԥ идуӡӡаны, нас, шәаԥхьаҟагьы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит, ҳара нас шьҭа ҳамҩа иацаҳҵароуп. Абзиара шәзыҟалааит, даараӡа ҳгәы иахәоит шәахьааиз, ауаа ҳахьыдшәырбо, ҳаргьы ҳгәы иахәоит, ахәыҷқәагьы ргәы иахәоит. Ҭабуп, абзиара шәзыҟалааит. Бзиараз. Нас, ҳашԥажәба, шәахьыҟаз ишәгәаԥхаз, ишәгәамԥхаз акы ыҟазар акәхап шәаргьы шәахьҭааз. Даара ишәгәаԥхаз уи шәансамбль ауп, ԥшӡаны ихәмарит, иҵегь аамҭа ҳамазҭгьы, иҵегь ҳарзыӡырҩуан гәахәарыла. Ибзиоуп, уи гәахәас иҟасҵоит, уи ҳаргьы ҳгәаԥхоит, шәара ишшәгәаԥхаз еиԥшҵәҟьа уаҳа анаҭахымкәа. Аҳа. Уажәшьҭа ҳамҩа ацаҳҵароуп, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп. Бзиала, абзиаразы. Лӡаа ақыҭаҿы аспорт аҿиара амоуп. Араҟа иҟоуп акаратэ абзиабаҩцәа, урҭ азыҟаиҵоит адунеи ачемпион Ахра Еныкь. Иара убас иҟоуп адзиудо азҿлымҳара азҭо. СССР аспорт азҟаза Наиль Иумакаев иҵаҩцәа шазыҟаиҵоз ҳихҭыгәлеит. Абри адзиудо школ аартны ишәымоуижьҭеи шаҟа шықәса ҵуеи, насгьы ирацәаҩума ахәыҷқәа арахь иныҟәо? Ҳара ҳашкол аусура иалагеит 2010 шықәса жьҭаарамзазы. Иахьазы 20-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа ҳамоуп. Рықәра 7 шықәса инаркны. Иҳамоуп астудентцәагьы. Иара Аԥсны аамҭазы џьаракыр шәықәгылахьоума? Макьаназы ҳҵаҩцәа иреиҳау ҩаӡарас иранашьоу џьазуп. Уи амедал Казань имҩаԥысуаз адунеи ачемпионат аҿы ҳбираҟ аҵаҟа дықәгыланы аиааира ҳзаазгаз Адишер Канџьариа иоуп. Уи инаҩсгьы ҳааӡамҭацәа лҵшәа бзиақәа аадырԥшит Москва имҩаԥысуаз атурнирқәа рҿы. Аҽазыҟаҵара есыҽны имҩаԥыргоит, асабшеи амҽышеи рыда. Алҵшәа бзиа ааурԥшырц азы уаамҭа аиҳарак аспорт уадаҿы иухугалароуп. Шәусураҿы уадаҩрас ишәԥыло ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, насгьы ишәыгу ишәыбзоу акыр ыҟоума? Ахәыҷқәа Аԥсны анҭыҵ атурнирқәа рхы рыладырхәырц азы, ҳәарада, афинанстә цхыраара рҭахуп. Уи адагьы адзиудо ахь аҭаацәа рхәыҷқәа ааргаӡом. Ари ауадаҿы иҩнагылаз аспорт маҭәарқәа ҳалаԥш ахаҳгонаҵы, ҳоператор Сергеи Каџьаиа баша аамҭа игомызт, 55 кьыла иҟаз аштанга изныкымкәа ишьҭихит. Аспортсмен дахьҳамоу ҳзыцәшәозеи? Аштанга бзиоуп, аха акамера еиҳа ишеиӷьу игәаларшәаны, ҳамҩа иацаҳҵеит. Ашәарҭара аамҭазоуп афырхацәа анцәырҵуа рҳәоит. Лӡа аҵеицәа рыԥсадгьыл аӷа данақәла, ахьчаразы ацәгьа еиԥш еидгылеит. Аибашьра ахы инаркны аҵыхәтәанынӡа далсит Лӡаатәи агәыԥ аиҳабы Џьон Дбар. Аибашьра иадҳәалаз игәалашәарақәа ҳациҩишеит. Нас аибашьра аналага, иаразнак нас гвардиа иҟаз, иаразнак ҳаизаны ҳнеин, абџьар змаз, абџьар змамыз, в общем, иаразнак ҳалагеит адҵақәа иҳарҭаз, ҳарҭ сгәыԥ ԥхьа ҳнеит, абри Алаҳаӡы иҟоуп Ленинградский почтовый ящики Московский почтовый ящик ҳәа. Московский санааи дыхагылан, егьи Каспариан дыхагылан. Абри санааи итәы хәыҷык ҳацәшәон, убра нас аперсқәа ауп, егьиуп, убрахь инеир ҳәа. Убра иҳадырҵеит, убра сгәыԥқәа сыманы, абри аибашьра аналагаз аҵәҟьа, убри ауха, убра нас ҳҷыԥшьон, ҳтәан, нас Цандрыԥшьҟа ицеит анырҳәа, сгәыԥ сыман Цандрыԥшьҟа сцеит. Ҳарҭ иаҳгәы иҭаз Мамзышьхала ҳақәланы, убра Гагра ахәаны, нас иҳалшола абрахь ҳахь иқәнарҳамаратәы, убра нас иҳалшола бџьарк рымхны егьин ҳәа ус ҳгәы иҭан. Ҳандәықәла, нас ус, уа шәымацара шәызлатәои, шәыбџьарқәа шәызхаша шәыманы, дҟацоит, патронума, иҳәеит, шәаҳҭахуп, шәааи, ауат ҳәа рҳәеит. Убра уагьы убра 15 мшқәа ҳтәан. Иара шәгәалашәараҿы иаҳа иаанхаз ажәылара арбану? Ну, џьара хҭыск, сыздыруам, аибашьра иадҳәалоу. Иаҳа уи Гагрантә ҳарцәоз, изакәу, иаиша уҳәозар, нас уажә ҳазымҭагьы аҷҷаҳәа ҳаибашьуа зегьы иаҳдыруа ус ҳааӡамызт. Аиаша уҳәозар, нас абарҭ апозициаҿы инаганы, егьин абри ахесқәа дырҳаны, нас еидҟәацуа зегьы ус, уигьы уашьцыланы, абас гәыԥ-гәыԥла изгон Гагра. Абра ус иҳәеит, абри иҭарцәтәуп, абра амина қәыҵхтәуп, абра асапиорцәа ааит, уажәыҵәҟьа шәалагалоуп, иҳәеит. Нас агәыԥқәа шьҭит, егьырҭ аҷкәынцәа нас рҭыԥқәа иртәаны дара иагьгьежьны санааи, ну, аус ҟарҵеит, аиаша уҳәозар, иҵырхит зегьы аминақәа, уа иҿахьысрақәа ҟалеит, блиндажқәак ԥыржәеит, нас абронетехника қәнеит, убра ҷкәынак даҳцәҭахеит, аиаша уҳәозар, абри миниор, сапиор иааз. Иара аиааира амш шәабаԥалаз? Абри Аҟәа ҳаналала, сара абри улица Кирова ҳәа исыдын. Абри аҟаԥшь ацҳаҿынӡа. Сызнеиуаз ари Совет Министров аҿы рызынтәык нас убрахь еихеит, афлаг ҳаргылоит, иззыгым сыжәлар рызынтәык. Нас абри аблра иналагагьы, уа иҟаз нцәырҵ иааизызган, ҳдәықәлеит ацҳа аҟаԥшь аҿы. Ацҳа аҟаԥшь ҳнықәсны ҳазнеиуаз, убрагьы моментк убас иаан, ҳазнеиуаз авертолиот аагылан иаҳхәаԥра иаҿын. ПВО-қәа, аурысцәа ртәы. Убрантә афицерцәа этот, ашә аартны идәылҵны сеит, амра шәымхысын, ари, этот, ҳвертолиотуп, ҳарҭ нас ишеилаҳкааз, ари Шеварднаӡе даныргоз иара акәын. Нас агәыӡера, Гәылрыԥшь, егьи Кәыдрынӡа уа ԥылара ыҟан. Агәыԥ напхгара рыҭара ус мариам, аха Џьон илиршеит ҭакԥхықәралеи апрофессионалтә знеишьалеи уи анагӡара. Аибашьра еибашьроуп, аӡәы ахы дацәцоит, даҽаӡәы дахәхар алшоит. Лӡаатәи агәыԥ алахәылацәа рахьтә иҭахаз маҷҩым, аха урҭ ҳгәалашәараҿы наунагӡа иаанхоит. Аԥсны бжьныхак ыҟоуп, урҭ руак шьақәыргылан Лӡаа. 15-тә аахыс ари аҭыԥ хылаԥшра азҭоз Гочуаа рыжәла акәын. Традициала рашәарамза 12 аҽны Гочуаа рыжәла еизоит Лӡаа аныхаҿы, араҟа аныҳәара мҩаԥыргоит. Аныха ахьыҟаз ахәахьы ҳхы ҳархеит. Уа даҳԥылеит аныхаԥааҩ Владимир Гочуа. Владимир Давид-иԥа, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, нас, шәара аныхаԥааҩыс шәыҟоижьҭеи шаҟа шықәса ҵуеи, насгьы изҿышәҵадоу абри аус? Ныхаԥааҩыс сыҟеижьҭеи абаҟа, 10-ҟа шықәса ҵуеит шьҭа. Аиҳаракгьы зны нас ихысҳәо иашаӡам, аха мап ацәыскит. Избан акәзар, ара Лӡаа ақыҭа аҟны саланхаӡом. Исымҩаԥыргогьы макьанагьы знызаҵәык сақәшәахьаноуп, егьи абжьааԥны исыздырӡомызт исымҩаԥыргатәугьы. Исыдшәымгылан сҳәеит. Дара специально еизаны Гочуаа астол рхыҩны егьин исызԥшны иҟоуп, ателефон иасны сааит, абас, абас иаҳҭаху рҳәеит. Мамоу сҳәан, гаӡа икит, ҳаи, мап скит. Нас абри дҟашәымҵо сҳәан, Валера Гочуа ҳәа дыҟан, ашьҭахь дсааиуаз хԥа-ԥшьба шықәса дахагылан, чымазара бааԥсык изааин, адунеи иԥсахт. Нас иаамышьҭахь адрагьы сыдыргылт, шьҭа мап кышьа смоуӡеит. Ара санааи, еиҳаракгьы агәаԥхара зсоу убри азоуп, Лӡаа ақыҭа 220 аҭӡы ирҷыданы амаҵ азызугьы, рызынтәык убас гәык-ԥсыкала абра иазныҟәоит. Иакәым, абра ианааилак, иакәым цәажәарак ҟарҵаӡом, ажәак еимаркӡом, ианахцәажәогьы убас пату ақәҵаны ихцәажәоит. Убарҭқәа рызынтәык нас сара издыруа зегьы инеидҵа-ааидҵаны, как раз иара абри саналырх аламҭала, абри Лӡаа ақыҭа 220 аҭӡы шықәсыкала знык абра рхы рныҳәоит. Аха сара макьана сымныҳәаӡацызт, агәаҵәа исымкӡацызт, иаразнак абанс ара хәышә-фышәҩык ауаа еизоит, ҭаацәала иааиуеит. Ахәыҷы иду егьи зегьы, амала ҳастол убас иҟоуп, аџьыкхыш, абысҭа, акәац, аҩы, ауатка, алимонад, егьи арҭ акәамаҵамақәагьы зынӡа акымзарак иқәҳаргылаӡом. Исҳәарц исҭаху, сныҳәар акәхт. Уи агәаҵәа исдыркит, раԥхьа сгылоуп, абри арха ижәбо зегьы ҭәуп, нас хәышә-фышәҩык еилышәкаауа. Снапы ҵасуеит, сҩы каҭәоит, убас имҩаԥызгеит, иргәаԥхеит, са сақәымгәыӷӡоз, ҳазшаз исгәаирԥхаз ажәақәагьы ҟалеит, исзааигәазгьы ҟалеит. Иҳәап, аҭыԥантәи ауааԥсыра еиҳараӡак ишәыдҵало ргәы иҵхо иарбан зҵаароу? Шьоукы ашәиԥхьыӡ рықәуп, шьоукы бӷарак рықәуп. Убарҭ, нас, ари абӷара, ашәира, ацәымза кыдҵан абылра иццакӡом. Биԥарак аниасуа ыҟоуп, ҩбиԥарак аниасуа ыҟоуп, нас аԥырхага рнаҭо иалагоит. Аԥырхага рнаҭо ианалагалак, адырҩцәа рҟны иҵаауеит, ус акәзар, шәа шәахахәыԥхьаӡалоу аныха ихагылоу иҟны шәнеины шәеиҿацәажәа, шәҿихуеит, излауала, ҳазшаз имчала ишәхихуеит ҳәа анрарҳәалак, исзааиуеит. Нас аҿҳәара рысҭоит, иааргаша расҳәоит, рызынтәыкгьы самақьаад ианҵаны ирысҭоит, иаауеит. Нас егьырҭ аныхақәа шьоукы аҩашкгьы иныҳәоит, шьоукы хәашкгьы иныҳәоит, амҽышкгьы иныҳәоит. Сара абри амҽыш алхны исымоуп, уи аҟны ишьақәсыргылоит. Амшцәгьагьы ҳԥырхагахаӡом зынӡа, абыржәы адмацәысагьы ақәыршҩык аауеит шуҳәо, еинаҳхысны ицоит, акымзарак ԥырхага ҳнамҭаӡо, убас имҩаԥаагоит. Нас араҟа еиҳараӡак ныҳәаҩцәас иҟоу абри Гәычуаа рыжәлоуп, усуми? Уи ианакәыз, нас, Уи уажәы 100-300 шықәса рышьҭахьҟа иҟаз са издыруеит, еилкааны исымоуп, ишәасҳәоит ҳәа сызҳәаӡом, амала 100 шықәса рҟынӡа издыруеит. Гәычуаа сахылаԥшуаз, избан акәзар, абри аибашьра ду аныҟаз, убысҟан ахацәа зегьы хыганы ирымгози, иара бжьахар ҟалаӡом, иҭымны иаанхар ҟалаӡом, шықәсыкала знык иабароуп, агәи агәаҵәеи абароуп. Убри егьыс ани аӡә дааины иныҳәар акәӡам, егьыс иаргьы иабароуп. Абра агәараҭаҟны уааины, это самое, иамбар ҟалаӡом. Убри абра ԥҳәыск ҳаҳәшьа дук дыҟан рҳәеит, хаҵамԥҳәысра злаз. Ацә лкажьны ишьны, агәи агәаҵәеи, это самое, хаҵарԥыс хәыҷык иниркны, уи ииҳәо, иицәажәо издырӡомызт, лара аҵәца аанкыланы, ҳазшаз ишҟа лхы рханы дныҳәан, убас ала имҩаԥалгон, илырӡӡомызт. Шәахәаԥш, нас, аныҳәара зҽалазырхәо ахацәа рымацара ракәу, мамзаргьы аҳәса ахацәа? Сара ҭаҳцәала иаазгоит. Сабиак дырҷыжьу ара, ус иашаӡам. Егьыс аԥҳәыс зцәа зтәымгьы, нас, дырхыдырны, ус еилыхны ҳәа ирасҳәаӡом. Хәыҷи дуи шәааиуеит, шәеиҵаҩы, абра сшәықәныҳәоит ҳәа расҳәоит, иҷыгәӡа убас ргәы раҳаҭӡа сами иаакылсуеит. Нас ахҟьа зыхҟьо, адарагьы ҳарҿыцп, ҳалацәажәап сҳәоит, анашьашәыраҟны ҳлатәаны, адарагьы исарҳәоит, нас ирцәжьахаз акы ыҟазар ҟалоит, анҭ ажәақәа рызегьы иаазгароуп санцәажәо. Убри аҟынтә сами ирыхьыз адарагьы иаасырҿыцуеит, аамҭа анааилак асааҭ 1 аҟынӡа, егьа инаскьаргьы асааҭ 2 рыбжоуп, егьыс шьыбжьонхҳәалагь сныҳәаӡом. Ииашоуп, ҳарԥхьаӡаӡом, ҳабацәа рабацәа ус иаԥҵаны ирыман, шьыбжьонӡа сныҳәоит. Аныҳәара ахьымҩаԥиго аҭыԥ ахь ҳнеимгеит, аха харантә иҭаҳхыртә еиԥш азин ҳаиҭеит. Иара аныҳәара анымҩаԥыжәго абри ԥсуа маҭәала абас шәеилаҳәома? Иҳәап, иҟоуп аныҳәаҩцәа џьоукы-џьоукы, нас уамак абри аԥсуа маҭәа рышәҵаны ус еиԥш аныҳәарақәа мҩаԥыргаӡом. Шәара шәышԥазыҟоу убри? Иашаны ишԥаҭаху аҽеилаҳәара? Ашықәсан, адырҩасқәсан, егьи нас, макьана сусқәа зеиԥшрахоз, ауаа сышрыдыркыло сзымдыруа саныҟаз, макьана исымӡыхӡыцызт. Ашьҭахь изӡахит абри, ҩ-видк сымоуп, аӡынгьы исшәысҵо, абжьааԥынгьы исшәысҵо. Ҳари иласу ауп, иҵаӷоуп, уамак ашоура санаркӡом, заҳа абри аԥхьа изӡахыз ауп, иара зегь раҵкьысгьы исгәаԥхоит, заҳа исшәысҵоит. Нас ус ԥсуа маҭәала шәеилаҳәаноуп, Ааи, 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 асмаҟа ааԥыртны, аха уаагьы ҽа ҷыдак сымахоуп. Акьаҿ шкәакәа, ахҭырԥа шкәакәа сымоуп. Ари сшәымҵаӡакәа, абас иӡахны, абри еиԥш иӡахны иҟоуп, акьаҿ шкәакәа хыхь илақәсҵоит, ма егьырҭ аԥштәқәа исымоу сышьаҵаны, ахҭырԥа шкәакәа абас сыхәда иаахшьны слыгылоуп. Ус шәеиҳабацәа усума ишыҟарҵоз, ма шәара хаҭала ус ишәҭаххо? Ус сара еиҳа са иаԥысҵазшәа сгәы иабоит, избан акәзар, ара адуқәа иҟоу зегьы урҭ ус ишырҵоз умбаӡеит. Абри абра хазы ақьалмыт ишьҭоу жәбоит, ари огнеупорный ҳәа изышьҭоу ауп. Абра 2-3 сааҭ сыбжьоу шьыжьы амца ааиқәаҳҵоит, иҳаршоит абри, ибзианы аԥырӷы ҟалоит ирацәаны, аԥырӷы ҟазҵо ауп ара мҿыс иааҳго иақәҳҵо. Нас аҳәсақәа абра иркәаҳоит ачашә, размер сԥашәасҳәари, нас, абасҟаҟара сами аҭбаара, аурагьы абас, амни иараҟара ижәпаны ашә аӡы агәылаҵаны. Иркәаҳоит, аподносқәа ара иҟоуп, инанҵаны ашьшьаҳәа, ари иара аԥырӷы карԥсоит. Нас инықәҵаны ари иаҵырхуеит. Хыхь альга лахаршәны аԥырӷы лықәрыжьуеит, нас дус иҭыԥ ашҟа дцоит, ааигәара анеира аҭахӡам. Есныҳәара анааигәахалак, агәы-агәаҵәа ари аҷкәынцәа сывагыланы, аҩы, аҵәцақәа, аџьыкхыш ҳаманы нахьхьи ҳцоит. Нас иаҳныҳәогьы нас анеитәамегьы ари ҳусқәа рҟны ҳаицӡым. Дыра хазы иҟоуп, наџьеитәуп. Срыԥхьоит, шәааи уажәшьҭа сҳәоит. Сышьҭахь илагылоит, сара раԥхьа слагыланы, ҳазшаз ишҟа схы рханы, убасала аныҳәара мҩаԥазгоит. Абри аҽкы иҟалаз иахҟьаны аныҳәара мҩаԥазгаӡом. Дара ирацәаҩны исҿцаахьеит, ԥшьба-хәба, быжьба рыжәлар рҟынӡа. Агәаҟрақәа ирҭагылоуп, аха нас ауаа еизганы, араагьы обслуживать ҟазҵогьы 10-ҩык, 15-ҩык ыҟоуп, даргьы ааир, нас ара ҳаиҿатәаны, ҳаидтәаланы, акрыхьыр, уажәы зегьы ирыздырӡом, досу ихьыз издырӡом. Цас ҳаиҟаиҵахо, аха зегьы дыроуп, иабасҭаху ҳа, имҩаԥазгаӡом, ҳара сҳәоит, шәымгәаан, амала нас аамҭа бзиа ҟалар, ари аҽкы уаҳа ишԥаԥхьамҵра, ианԥхьаҵлак, нас ҳаибабап сҳәоит. Аныхаԥааҩ ҳаниҿцәажәа ашьҭахь, ҳхы аархеит ақыҭа агәахьы. Ҳамидан Лӡаа иҟаз сҩызцәа исзеиҭарҳәон араҟа амузеи шыҟоу, уаҟа Аԥсны акультура аҭоурых ҭызҵаауа експонатқәа кырӡа ирацәоуп. Асҭан, зыӡбахә умоу Гьаргь Хьыцуриани иҩны амузеи аума? Акәхап. Ирҳәоит, Хьыцуриани иоуп Аӡиа иаҵәа ахықәаҿ иқәыргылаз амшә аҿаԥхьа атуристцәа рфото аҭыхра аԥшьызгаз. Убри аусала еизигаз аԥарақәа рылоуп аҩны амузеи ширгылаз. Ҳамидан, уи амузеи ахьыҟоу бдыруама? Амузеи ахь ҳанымҩахыҵ даҳԥылеит Нани Хьыцуриани. Лара иаҳзеиҭалҳәеит ари амузеи аҭааҩцәа рзы ишаатыз ԥхынҷкәын 26, 1982 шықәсазы. Ҩеихагыларакны иҟоу жәлар рнапҟаза икәасқьаҿы ахәаԥшцәа рзы ицәыргоуп адекортә ҟазара иаҵанакуа амаҭәарқәа, аԥшатә ҵлагарақәа рмодельқәа, анхаҩцәа рыҩнқәа амакетқәа, итрадициатәу аԥсуа маҭәақәа, абџьар, акҿаҩра маҭәақәа, амузыка арҳәагақәа, ақьырсиантә ныхачаԥақәа, аҳратә раамҭазтәи афотосахьақәа. Хыԥхьаӡарала 2000 иреиҳауп еиуеиԥшым аамҭақәеи ажәларқәеи рыӡбахә еиҭазҳәо амузеи аекспонатқәа. Антиквариаттә маҭәарқәа рыбжьара иҟоуп Ольденбургтәи апринц, Аԥсынтәыла аҳ ҳамҭас ииҭаз иуникалтәу афаетон, иара убасгьы 130 шықәса зхыҵуа акәадыр. Анаҩс Нани иаҳлырбеит аԥсуаа рчысмаҭәақәа. Уажәы ижәбо амаҭәарқәа анкьа аԥсуаа аҩы злаҟарҵоз аҩымаҭәақәа роуп, урҭ зегьы Хьыцуриани инапала иҟаиҵеит. Даара иџьашьаны сахәаԥшуан ажәытәтәи амаҭәа ӡәӡәага, уи аусушьа ҳлырдырит Нани. Уажәы ижәбо аӡәӡәага аӡиас ахықәаҿы иргыланы рымаҭәақәа рыӡәӡәон. Амашьынка ахы иадчаԥалан иҟан арҵәига. Амаҭәа аӡәӡәаразы арҵәига напыла иргьежьуа, аҭыԥҳа даҽа ускгьы налыгӡар ауан. Ахәша лыҩуан. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс иаадрыхуаз культуран аҭаҭын, уи аус шадырулоз ҳаилзыркааша експонат ҳлырбеит Нани. Абар ижәбоит аҭаҭын ахьдырҩоз ауада зеиԥшраз, ари аҭаҭын аххыга ауп. Анаҩс ҳамҩахыҵит аҟаза аус ахьиуаз ауадахь. Уажә ижәбо 30 шықәса ирыҵанакуа финтәи аҵааршә ауп, уи аусуразы рхы иадырхәон аџьыкахшеи аҵааи. Абри аҩыза архьшәашәага иҭарҵоз афатәқәа акраамҭа иԥхасҭахомызт. Аӡыӡлагара, ажәытәтәи акьыԥхьгатә машьынақәа, адгьыл ақәаарыхгақәа уҳәа ари ауадаҿы експонатқәа маҷым. Аԥсуа ԥацха, амҳара, акҿаҩра амаҭәа ҳалаԥш рхыганы ҳхы ҳархеит амузеи аҩбатәи аихагылахь. Ари ауада ҭәын аԥсуа жәытә бџьархкқәа рыла. Хицуриани бџьарс имаз афотоҭыхга акәын. Урҭ рыхкқәа акинофильмқәа рҿы акәын иахьаҳбахьаз. Лабҿаба рбара гәахәара дуун ҳара ҳзы. Афотоҭыхгақәа рхаҿы икнаҳан ареволиуциа ҟалаанӡатәи аӡыргаратә портретқәа. Аԥсуа маҭәа ахьыҟаз ҳалаԥш ианааҵашәа ҳаигәырӷьеит. Уи ашәҵара азин ҳалҭеит амузеи аиҳабы. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара. Амузеи аиҳабы илҳәеит ари аҭыԥ иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара шмаҷу. Иара убас аҭыԥантәи ауааԥсыра рахьынтә ари аҭыԥ аӡбахә ззымдыруа шыҟоугьы. Маҷк аӡыргара амазҭгьы аԥсшьаҩцәагьы аднаԥхьалон ҳәа илҳәаз ҳазхәыцит. Амузеи агәараҿы игылаз абаҟа ҳадгылеит. Уаҟа иарбан Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы еибашьуаз афырхацәеи Лӡаа ақыҭа иалҵыз еицырдыруа ауаа рыхьӡқәа. Амузеи ахыбра харантәгьы ахәаԥшҩы илаԥш аднахалоит, уи аҿыԥшылара уамашәа иубаратәы иҟоуп. Аҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаҳгоз ҩыџьа аҭааҩцәа неит. Иринагьы Ольгагьы рхатә фотоҭыхгала иаразнак аекспонатқәа рҭыхра иалагеит. Ари аҭыԥ аҭаара 200 мааҭ иаԥсоуп, уи ԥара дуум рҳәоит аԥсшьаҩцәа. Ари амузеи раԥхьаӡа акәны ҳаҭааит, араҟа иҟоу аекспонатқәа аԥсуа культура абеиара рныԥшуеит. Ари аԥшӡара ҳгәалашәараҿы инхарц азы афотосахьақәа ҟаҳҵоит. Иара убас интерес изауз зегьы ишәабжьаҳгоит шәнеины ижәбарц. Иринагьы Ольгагьы рус иазныжьны ҳамҩа иацаҳҵеит. Ԥшьымз ҵуеит Гәырам Аԥхаџьаа ақыҭа аиҳабы инапынҵақәа аамҭала инаигӡоижьҭеи. Иара иҳаиҳәеит Лӡаа курорттә ҭыԥны иахьыҟоу аҭыԥантәи ауааԥсыра даараӡа ишрыхәо. Зхатә шәырқәа рҭых змоу иабазгари ҳәа азхәыцра шизцәырымҵуа, асасааирҭақәа рыҟазаара ақыҭа абиуџьет ишахәо, ишханарҭәаауа, уи иабзоураны маҷ-маҷ ақыҭа иагу арҽеира шынагӡахо. Гәырам Заканбеи-иԥа, нас иахьа мышкы иалагӡаны Лӡаа ақыҭан иаҳбаз, ҳазҭааз аҭыԥқәа маҷӡам. Иахьатәи аамҭазы Лӡаа нас шаҟаҩык ауааԥсыра нхоит? Иахьатәи аамҭа азыҳәан Лӡаа ақыҭан инхоит 1600 инареиҳаны ауааԥсыра. Урҭ рахьынтә иаҳҳәап, ацхыраара зҭаху ҳаҭаацәарақәа ыҟоума? Ацхыраара зҭаху хәӡак нхоит, инреиҳаӡам. Иара аҭыԥантәи ауааԥсыра излаҳбаз ала, еиҳараӡак аԥсшьаҩцәа рыдкылара аус рнапы алакуп. Усума? Ааи. Убри аус алоума рхы зланыҟәырго? Аԥхын аԥсшьаҩцәа рыла рхы ныҟәыргоит, аӡын ацитрусовала. Шәахәаԥш, нас, иахьатәи аамҭазы ақыҭараан еиҳараӡак проблемақәас иҟоу? Иахьатәи аамҭаны ақыҭан иҟоу апроблема амҩа. Амҩа, алашара, аӡы уҳәаратәгьы ауп, ну, амҩа вот проблема ауп. Иаҳҳәап, аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭараан акреиҿыркаахьоу, мамзаргьы аиҿкаара ргәы иҭоума? Иҟан аинвестициатә программа ақыҭаҟны, 700 метра акатран иқәҵаны иҟарҵеит. 2 инреиҳаны акилометр аканализациа ҟаҵаны иҳамоуп ақыҭаҟны. Вот абри ауп иҟаз аинвестпрограмма. Ус иаҳҳәап, ашәырқәа, уҭраҭыхқәа ақыҭараҿы иаазрыхәо ҳәа аӡәыр ыҟоума? Иҟоуп, ишԥаҟам, ауаа аҩны, хатә ҩны аҟны инхо, ирымоуп ашәырқәа, иаадырхәоит. Иаҳҳәап, аҭираз, нас ирҭиуама урҭ ашәырқәа, мамзаргьы ара Лӡаа акәу, иҟоуп ҭаацәа, ахыганы ақалақь ахь ирго? Иҟоуп ҭаацәа рҟынгьы изго, аџьармыкьаҟны иназго ирҭиуеит, ҳәарада. Нас, ишысҳәаз еиԥш, иахьа мышкы иалагӡаны Лӡаа ақыҭа аҟны иаҳбаз маҷӡам, ари ԥсшьарҭа ҭыԥуп, нас аԥсшьаҩцәа гәахәарыла ари аҭыԥ иаҭаауеит. Убри инамадан сара сшәазҵаар сҭахуп, иарбан қыҭоу, нас абри аԥсшьаҩцәа имаҷымкәа зҭаауа, акурорт ҭыԥ ҳәа изышьҭоу, шәара ишәбарц ишәҭаху, егьа ҳдырраҭара аҟны? Ҳгәылара абра Мысра ақыҭа иҟоуп, убрахь шәхы шәырхар сҭахуп. Ус анакәха, бзиоуп, анаҩстәи ҳдырраҭара Мысра ақыҭа иазаҳкуеит. Абзиара шәзаауеит. Иҭабуп идуӡӡа. Аслан, уара Лыӡаа ақыҭа раԥхьаӡа акәны уаҭааит. Иаша уасҳәап, саргьы зныкымкәа саҭаахьан, аха араҟа аҩны амузеи ыҟоуп ҳәа сыздырӡомызт, насгьы уаҟа избаз, иалыскааз рацәоуп. Ҳамидан, саргьы амузеи ахь дсаҳахьан, аха блала исымбацызт, амала сгәы иҵхо имаҷҩын ауаа ахьаҭаауа. Ҳамидан, насгьы ара еиуеиԥшым асасааирҭақәа ыҟоуп, иҟоуп маҷк зыхәҳараку, иҟоуп маҷк зыхәлаку, дызусҭазаалак аԥсшьаҩы илшара инақәыршәан ара иԥсы ишьар ауеит. Аслан, угәы ишԥаанаго, анаҩстәи ҳдырраҭара ззаҳкуа Мысра ақыҭагьы абас еиҿкааума? Зҵаара аҭак аилкааразы ҳхы ҳархап Мысраҟа. Уажәшьҭа иаҳҳәар ауеит, аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара!